Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasa teserye tayo ita alawas anapaulwan. Napaay at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada ka matgayaman dito'y waig. Inun na anak ngayon may naglaba. Nagpudot nga minti agibalaybay no nangatun-tun dya ini. Sa bagay Hun gayam, di ka di mauma itibiyag dito'y away? Ay, ati kayat mo asawan. Di mon kayat tagna, dito'y away tayo. Kaya't kumatag na iti syudad. Makauma dito'y. Papanam ko mga ijay syudad. Awan mat kabagyam ijay. Apay nga iti kaadalan ta iti high school ani Eva. Adda trabaho na iti syudad. Adamot namin kabsat na ijay nga da trabaho na. Masapul ka di nga adda kabagyan, tapno makatrabaho iti syudad. Oy, narigat kagyan ijay syudad. Masapul nga agabang ka iti pagyanan. No awan trabaho, awan pagbayad mo iti abang ti kwarto a pagyanam. Apaya kasla problemado ka. Anya ka di ti parikot mo anak kaw. Nauma akon itibiyag dito'y away. Kaya't ko timapan iti syudad. Ay, nagrigat na itang arapaap mo. Babae ka pa'y maangarod. Ikakidin ni gasang-gasat ti Masakbayam ijay. Inak agbirok iti trabaho nang. Nalaka ayat ti agbirok iti trabaho nga wam makadwam. Babae ka anak ko. Amang ano adamaday ang mapasamak kang kaijay. Anya ko mga iti mapasamak kanyak nang. Uray sales girl, waitress, mabalin amin. Imbag dito'y away, ta sigurado asaan ka may sagmak. Nauma ak ngarudan nang bareng makasara kak iti naimbag agasad ijay syudad. Ay, saan ka kumagagpasyudad, anak? Sa maysa, masapol nga da kwartam no agpasyudad ka. Magatang amin ijay. Awan ti madawat. Itaman pa yan nakalagip ka nga umay pumasar dito'y balay, kaanakan. Adda parikot ko ulitag. Da kayo lang ti amok a makatulong kanya. Anya aya ti parikot mo, kanya niya ti maitulong ko ken ka basang. Pautangan na ko may ti kwarta, tamapanak ijay syudad, uncle. Anya ti kunam, mapan ka ijay syudad. Wen nga rod, uncle. Inak agbirok iti trabaho kijay. Ay, narigat ti mapan ijay syudad, basang. Nang runa no awan kaduam. Saan mo't ati kadwak ti agbirok iti trabaho, uncle? Siyak ati agbirok iti trabaho. Kasano no awan mabiro ka madagos, pagdagosam ngay. Adda sigud aka adalak nga adda ijay, uncle. Awagak no adda akon ijay syudad. Ibagak amakidagusak pa'y kadakwada. Nabayaga ko namang idat-daton iti ayat ko. Ngamapay adi na pala sumbatan, baya. Apay kumasong batan ka. No makiasawa akan ka, agnanayo nak aman nalon akaskan ka. Diyak kaya ti manalon. Saan matadakas ti agtalon? Saan adakas? Ngam na uma akon itibiyag ti manalon. Saan mo arumbang akaumaan ti agtalon? No awan ti manalon. Awan magatang apagbiag dagiti tattao. Agawid kakit din. Ingka mang kita iti sabali akatakunay-nay mo nga agtalon. Sabay ko ma. Tagbaliw day tapangadang mo. Ladingita, ngam din to pulos agbaliw. Diyak kayaten ti lumutlot iti kapitakan. Oh, apay akas na ti itsuraam amagmag na. Nalpay ta abagam, ken mabilbilang matiod lang mo. Nasakit unay ti barukong ko. Jackson maidanon ni Jay Balay mi. Kada ka di sakit mo iti puso? Kayat mo takaduan kay Diyo ospital? Awan sakit ko. Nasa unay, gapu iti ayat. Ayat? Ha? Kung naglakit din no niya tinapasamak ken ka. Ha? Di ka maawatan? Binastad nak ti gayem mo. Di na kano kaya ti manalon akas kanyak. Saan nga ta rinabak nakalaang?
Unay butasan na kaya ti manalo nan? Agtaltalon mo ti pamilyada? Isu nga ron anasaktanak unay. Jak ni namnama, akas jay ti bagana. Talaga ka, day, amapan ka ijay syudad, anak kaw. Awan makapagbaliw iti pangedeng kunang. Ay kadayon ka nga rod nga umay pumasyara. Uno saan, umawag ka akanayaon. Wenang, bareng makasarakak ijay itibak ng apakiasawaak. Daita ka di kang runaan ang makagapaw. No apay amapan ka ijay syudad. Ibagata na kasta nanang. Ay na, madanagan naklakit nga rod ka. Ang mga numaysagmak ka. Masapul nga aramatak ti kinapintas kan sirib ko. Tapno makaban ni itak itibak nang. Nauma akon itibiyag dito'y away. Saan ko maamot akas ta, anak kaw? Kaadwan at arigagay amaala iti sinasaor ket mababtuaw gadi na oras. Depende iti taong agtarigagay nang. Nauma akon dito'y away nga awan kalsada ken kuryente. Sigamat ti masabat ko. Adamot dakkelabag mo. Mapanam ka di. Mapanak iti syudad. Inak agbirok iti nasaysaya at agasat. Talaga ka di nga awan namnaman ni Ivan ken ka. Kakaasi nga agar-aram. Nataarmat ket din Ivan. Ngamjak kayat ti makiasawa iti mannalon. Tagibasitem ka di ti mannalon. Ket isumat ti trabaho ti pamilyam. Day tangarod kat. Nauma akon at tumultulong ijay talon. Kayat ko apadasan ti agbyag asaan ababaan iti panagtalon. Adumat ti bimak nang gapo iti panagtalon. Nga magtrabaho dalat ta iti pitak. Jakon kayat ti agtrabaho iti daga. Uray ka sano ka nga to ti arapaap mo. Masapol asaan mo alipatan ti nagtaudam. Adda akon dito'y terminal ti boss. Agtugawak pa'y man dito'y. Sakbay nga awagak ti gayim ko. Wow! Nagtaerket day ta ang lalaki arumwar iti kotyen. Nagtugaw akas la maulam. Ay, asit gak man. Sir, kasapulan nyo ka di titulong? Wala ka maulawak. Kumawatan tayo na. Ipan ka kumaidya ospital. Ngamjak amo nga imaneho tilugan nyo. Kaya tyo ka dita mga yabak iti taksi. Tulungan na kailangan nagsubliti ko, check. At awagan ka. Sige sir, kumput kayo kanya. Tatulungan kayong agsubli iti kotse. Okay. Hello sir, nakaawag kayo mat. Galata na wala wakita eh. Mabalin ka di akaduandak amapan iti doktor. Amangan ngamin no maulawak iti dalang nagturong iti doktor. Ay, sapay nagsakit ti tiyan ko sir. Agsubli-subli ak ijay banyaw. Kasta ka di. Wen nga rod sir. Amangan no jak malapdan ket agsapulak iti banyaw. Ala, adagas di ta medicine cabinet. Agtumar kayo ti agas yun. Wen sir, pasensyan no jak makaumay. Naka-loudspeaker ti cellphone nyo, sir. Isuan nangag ko ti saritaan nyo. Kaasi kayo mat, tanasakit ti tiyan ti inawagan nyo. No di pa'y laumay, amangan noan niya ti mapasama kada kayo. Mas dawa ka. No apa akas to'y matentriknak. Italahang da ito eh. Saan ka di a klinika jay adda iti asidag, sir? Kitain nyo ka di, oh. Kaluklukat a klinika da ito. Mabalin kayo akaduan ijay, sir. Asidag laang mat. Kumput kayo kanyak. Mabit lang, Rod. Isarak pa itilugan ko. Pakikabilyo man to'y bag ko, sir. Alangan nga itugtugot ko ijay klinika. Ha? Bag mo ka di da ito? Sige. Ikabil mo nga Rod itilugan. Tama pantay ti klinik.
At akadwayaw, sir. Babae mo't. Isu tinang tulong kanyak anapan iti doktor. Kan isu timbaon ko anang ipalaboratory iti darak. Kahit anya ti resulta ti laboratorio, sir. Nababaka no ti hemoglobin ko. Isu ana ulawak. Ay, imbag man tadan ang kadwa kada kayo, sir. Nera na nga dak iti terminal ti bus. Dimsagak iti kotsek. Adda ko makasinara ko iti terminal. Ngam na ulawak maten. At ang amin man ang di bagbagayo iti amaulaw kayo. Ngam saan kayo mo't anapan iti doktor. Wan nga rod. Kunak no gagangay laeng dayjay. Tanapuya atanak idi. Angam, apay maten. Tanaulawak manen. Asino ka kaday, tapay nga adda ka ijay terminal tipos. Apay nga adda pa'y bagmaw. Nagapong ak ijay probinsya. Agbiro ka kumaiti trabaho dito'y nana. Anya ko maatrabaho. Ubing ka pa'y mo. Kit masigurado nga awan pa'y nalpas mo a kursaw. Awagak kumatigayim ko. May sa a sales girl. Iso kumati pakidagosak. Nga mustaan nakitak ni sir ket na ulaw. Iso tinulungak. Ay, imbagam ka diday taken kwa na. Wen, nana. Iso nga imbaga na akabayatan ti panagbiro ko iti trabaho. Mabalin ko kano ti umay ditoy. Ay, kunak no babae na kaitayon. Ah? Ita kami lang ang nagkita, nana. Di mo ka di kaya ti agbalin akatulaw. Dua kami idi dito uy. Ngampimanaw di kaduak ta nakiasawan. Hello ma'am, nakaawag kayo ma't. Awan ka din ni Kurt dita. Ape adi na sungbatan ti awag ko. Amang ano in silent na ti cellphone na ma'am. Maululaw nga main. Naggapoy ti doktor ngamin itay bigat. Ape ana pa ni ti doktor. Agsakit ka di? Agulaw ka no, ma'am. Simruman nga tanti anemia na. Kasta ka no nga ron, ma'am. Anemia ka no. Natangkan nga min ti ulo na. Ibagada asan nga agpuyat. Agpuyat mo't lang. Diyak mo, ma'am. Numalpas ti trabaho kat umunag akon iti kwartaw. Diyak mo no anya nga oras amat maturog. Bantayam da itaas sir mo. Bye. Uwan, ma'am. Bye. Adda ka din trabaho jay anak mo jay syudad. Di pa'y maimawag uno nag-text. Naglukaw na. Nag-text kumamit Tapno mo tayo, ti kasasaad na. Huwag nga raw. Ibit-bitin ko pa ijay tawa nga adda signal na jay cellphone ko. No makitak tuman ti kabsat jay sigo na kadalan na. Agdamagak tuman. Sino ka di day jay aya? Naku maagdamag. Adakan ka numapan ka. Ni nga Edna nga anak ni Tirseng. Ka man nga agpaiso damagay no addan trabaho jay anak mao. Papanak mga raw. Diyak makaid na maguroray iti text na. Nakawag ka met. Kumusta ka ditan? Sikakit di dita. Simro ka no ti anemiam. Ang mga nagpuypuyat ka manen, gapo iti babae. Ipuy-puyatak ti kawan mo. Agawid kang aminan. Mailiwak unay kan ka. Nagsao tay bolero. Kaslag paiso. Agpaiso ti bagbagak. Uray agpiang-piang ti langit kandaga. Siksi ka lang ti babae ti biyag ko. Di nakman bulaan, Kurt. Mabayag pa amalpas ti kontratak dito eh. Ala, inton malpas ti kontratam. Agawid ka kuma. Inka kadiagbiro iti trabaho makunam, Beya? Wan ko, master. Di mo ka di kaya't nga adda kadwa ni Nana Carla ditoy, sir? No kaya't mo lakit iti agkatulong, apay kit dinasaan. Sa anak nga agpilpili iti trabaho, sir. O di mabalin mo ti agtrabaho ditoy, no kaya't mo. Agyaman ako nay, sir. Nga maguray ka man. Kaya't mo ka di? Tayjay kalaangan may isang apartment ko.
At dapay apartment yun, sir. Saan mong ibagbagakin ni Manang Carla? Masapul at di na maamuan na ito eh. Di nakadiam mo ti apartment yun, sir. Saan? Basta di mo ibagbagakan ko na. Nga alain ka nga agyan iti may sa nga apartment ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binasted ni Bea ni Ivan nga agdatdaton kenkwana. Tadi na kano kaya ti makiasawa iti mannalon. Napan nga ron ni Bea ijay syudad, tabarang agbaliw ti panagbiag na. Idi nakadanon da ito ijay syudad. Nakita na ni Kurt akas la maulaw. Inasitgan na tapno makasiningad na. Tinulungan na nga ron ni Kurt anapan iti doktor. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan mong ibagbagakin ni Manang Carla? Masapul at di na maamuan da ito eh. Di nakadiam mo ti apartment yun, sir. Saan? Basta saan mong ibagbagakan ko na. Gaalain ka nga agyan iti may sa nga apartment ko, ha? Kaano ta kadiam apan, sir? Itamat lang. Apaman ang makapan ni Manang Carla ije tiyandaan. Adayo ka di dito'y day tang apartment, sir. Saan matunay? Kumusta tinapanam, kabagays? At ka din trabaho ni Bea. Saan ka naw anapan ije dagos na? Imawag kanu ken ni Edna, nga adda kanu simurutan na pagtrabahuan na. Apay adi na impakaam mo ti ayan na. Day tagaraw ti pagsakitan tinakam kaw. Kaslakat ulag anang lipat iti naglupusan na. Bayam, makalagip to siguro nga gawid. Di kagdanag. Saan ko maliklikan ti agdanag? No muna ta babae mga raud. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ang mga no naragsak ijayan na. Idin to tagdantanag ka ditoy. Saan mula ko man api na utangan iti kwarta? Tapno awan pinagpliti na api manaw. Jakmet nga rod amaw akas to'y gayam ti aramidan na, kabagays. Pasaray makita ka. Kanayon analiday ka. Saan pa'y anarbati lubong tapno agsanuong ka? Narigat ti makalipat. Bulag samot ti pana ni Cupido. Mamati ka, iti ko nadaapanan ni Cupido. Saan ka makalipat? Ta saan mo kayat alipatan? Kasano ko mamakalipat ha? Kat nang ibati iti ut iti barokong ko. Adaken ka ti agas day tanga ut-ut. No lipatam, maawan day tanga ut-ut. Apay ko mga ipilit mo ti bagim iti tao amadikan ka. Kasta ti maibagam tasan asika ti makarik na iti saam amarikriknak. Ngam ibagakmet ken ka. Ati mabastad ken ayat, ti agas ket lipat. Ikagumaak man lang ti manglipat. Kasta inton kwan, mabagtit kakit nga rod, gapoy ti kapapanunot mo. Ha? Kayat mo ka di ti mabagtet. Saan Si Kamat. Kasanungay ang maobrak pa'y daytoy talon ko, numabagtitak. Daytoy ti apartment ko nga ibagbagak. Agyan ka ditoy. Kat sika ti pagbalinak aray na. Numayat kalakit di. Anya ti kayat mo asawan, sir?
Di na ko nawagan iti sir. Agden nata dito yan. Agdan na. Agtrabaho ti imayak dito yung syudad. Tawan kwarta. O di kang kay ti kwarta mi ti binulan. Basta asikaswen na kas asawam. Asawa? Agdan nata akas agasawa? Di na ka di kayat. Ikang ka matiti kwarta mi ti binulan. Agbiag ka kas reyna. Agpanunot akpay. O sige. Agpanunot ka. Tagsubliak to. Panawan nak dito yung agmay-maysa? Ay na, di na ko mapanawan dito eh. O sige, mayata kon iti ibagbagam. Good. Ala, sublian ka inton matamdama ha. At dapay biit papanak. Awan mo't ni Bea dito yun, sir. Pimanaw ka daing. Nalabit na pan nagbirok iti trabaho nan. Di na ka di kaya't katulong dito, sir. Diyak manamukan ko ana. Ada papanak inton madamdama Sana ko namangan dito eh. Kasta ka day, sir. Sa anak nga ruden nga agluto, iti pang malaman. Andakan ka dayta. Ada ngamin sa bali ang negosyok. Kanayo nakto nga awan dito eh. Sa bali manan ang negosyo, sir. Ada sa nga tinigosyok iti sa bali a lugar. Ay, kasla-kala at ngamin day ta, sir. Ay, businessman kayo at alaga. Itaman pa'y, Ivan. Nayaw-awan kan samot anay sanong dito'y balay mi. Wansa nga rod. Jakman am mo. No apay nga enturong naktisakak dito'y balayo. Delikadon samot daytan. Adan samot makunkunanan. Wansa nga rod. Ngamin. No adak iti sibay mo. Makalipatak. Tanaragsak ka akasarsarita. Kanumat. Dagita kita palabras. Mayat. Mayat at talaga ti makisarsarita kan ka. Maikat ti bannog. Anya maikat ti bannog. Apay, masahista. Nakarkaro pa nga masahista. Saan ka di ako nada? A laughter is the best medicine. Ha? Daytan sa lang ti husto nga imbagam. Ha? Nakatsamba nga ron no kasta. Makaikat ka talaga iti stress. Saan ka day anapingat nga agrayo ni Ivan kini Bea iday? What? Apay ka day? Nakita ngamin anaragsakda kini Carmen nga agsarsarita iti bangsal da Carmen. Kasanaw, kitawan mat dito'y ni Bea. Nuta awan makuna kini Ivan. Ken nagaget pa'y abaro. Santo nga agbisin ti pamilyana. Kaya't kumat day jay nga ubeng. Ngamsan may takayat ni Bea. Kanya pa'y ti birukan na kini Ivan. Ay, di na mo ti agpili. Ay, jakman amaw iti day jay nga anak ko. Kinay kayat nakit tinapan ni jay syudad. Madlaw ko nga dasadsado ti anak mo. Mapilpilita namang tulong ken ka ijay talaw. Hello, ma'am. Apay asan asong batan ni Kurt ti telepono. Awan ni sir dito, ma'am. Adda ka no sa bali a business na. Anya ka di a business? Babae ka di? Mabalin ka di imot nga ibaga a business ti babae, ma'am. Mga no rason na lang ti business nga ibagbagana. Ambo kon ti asawak. Awan amok iti dayta, ma'am. Awan mo't nga may tinakita. Saan mo akal kaluban ti madi nga aramid ni sir mo? Ay, saan mo't, ma'am? Dayta lang, no saan ko nga amaw. At dalaki ti madi nga aramidan ni Kurt. Pagkunaan niya, ma'am. Awan ti bagbagana a baro a business na. Mga no sabalin dayta. Ay, dayta tiyak ka mo, ma'am. Isuntula nga ang ti katungtung maw. Agluwat ka. Taintamangan iti restaurant. Kalpasan ha?
Intaggatang kadagiti alikamam ditoy. Mabiit lang nga rod tain nakagpulas. Kartengan ta urayan ka. Awagak ti aking kukway ti paggatangan ta kadagiti alikaman ditoy apartment. Nayunam dagiti sigod nga da dito eh. Rumbang laeng. Sana kompleto ti alikaman ditoy apartment ta. Nagmayatin ngayon no nayunam pay. Agorderak iti appliances. Awan pa appliances ditoy. Ijay away. Awan na dito eh. Awan kalsada. Awan pa'y kuryente. Ay, boring a panagbiag. Mayat tinatumpungak dito eh. Inawagan na kakadin ti anak mo. Awan pa'y mga road. Si kakuman ati mawag ken kuana. Saan mga road nga agring ti cellphone na? Mga no nagsukat iti number. No napukaw na ti sigod a SIM card na, di na nga ta malagip ti number mo. Dahita ti saan ko nga amaw. No siya narigat ko alagi panti number na. Tanagadumait. Apay, di lagat mailiw kan. Tadi matla sumangpetayin nga umiliw. Ay, no amok la ko mati ayan na. Saan ko mat ngamin nga amaw? Apay no mom. Mapan kamot ijay syudad. Anya pa'y ngay. Ang mga no adamot tendakas ang napasamak ken ko ana. Mabalin ka din awisan ka mapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino? Uray ijay ili no iso ti kayat mo. Alangan mat ama panta agpasyar ijay talon. Ada ka di kwartam. Ilibre na ka, tawan mat kwarta. Iso nga rod nga awisan ka. Tanaglakwak iti inapit ko anatang. Ken Eric. Ay, wun gayam. Nadamag ko anak katsamba ka iti irik. Ado ka no akaban, tiin lakom. At damat. Angam saan aday tati pagsaritaan ta? Ti awis ko kiti. Patgam ka di. Ay, wun Grasya daytan. Libre ko naman. Awan pa'y nangilibre kanya ka nagpasyar ket. Uray man nalo naklaeng. Kanayon ka nga ilibre. Nulakat, takayat mo ti pa ilibre. Intang aruda na. Ang mga nagbabawi ka pa eh. Ita, tadaamin na masapsapol mo dito'y apartment. Saan ka rumrumar, ha? Agyan ka lang dito'y uneg. Pumanaw ka kadimanan? Papanaw ka di. Ada negosyo. Sana mabalin nga gigyanak lata dito'y. Apay no sumuro takmat. Tapno makasurusuro ak iti trabaho ti negosyante. Saan mo nga mo dayjay? Di ka pa'y nakadapaw iti kolehiyo. Mabalin mo ti makasuro uray saan anak kapag kolehyo. Dito'y kalatan. Saan mo nga arapaapan ti saan mo akabalan? Ang damat amin na masapsapol mo dito'y. Sige, no day tati kayat mo. Agyanak nga rod dito'y apartment ngagmalmalem. Ang mga nodyak makasangpat dito'y inton malam. Adanas kan nga aramidag. Inta pa'y mga iti restaurant, Carmen. Mabisina kon. Kalpasan ka di ti pananganta kat agawid tan. Adda ka di pa'y kayat mo apagpasyaran? Mapanta, no adda pa'y kayat mo. Nasursurtan samet amin na mabalin na pagpasyaran. Agawid tansan. No adda kayat mo agatangen. Gatangan ta. Tapno adda pa kalaglagi pam iti damo pa nagpasyarta. Tapno pakalaglagi pan ako nam. Gumatang tayo ti banag ngagpada ta. Uray jay saan anangina. Apag iso. Aglaklako iti accessories deta andad ti taas sidag. Gumatang ta iti bracelet. O sige, sikat ti makam mo. Uray sa anak ama nagusar iti bracelet. Agusarak itan. Adda amin ang masapul ko dito eh. Uray agbuya ak iti TV ngagmalmalam. Naimas ataraon. Ngam, agmay-may sa akmat. Saan nakapalubusan armoire ni Kurt? Hey, kasla adda madi. Makaboring lakit nga rod. Kasla ak baboy ang matartarakan dito'y. Kasla kulungan to'y ayan ko.
Ay na, agbaliw matlaing ti away tayo. Umay da ka no bulldozeran ti kalsada, tamasiminto ka naon. Ay na, nagmayatan no kasta. Adan makadanon dito'y aluglugan. Saan tayon to na magmagna no agudong tayo? Dumanon ton tilugan dito'y. Ngamsan pa yan nagaw-awit ti anak ko. Ang mga no nakiasawan, iso nakalipatan. Nga ta? Di naman la umay iyam-amaw ti asawa na. Atap ko lang matkit di ah. Ang mga no sa napalubusan ti asawa na nga gawid dito'y. Nalabi ta kasta. Ada nga min lalaki, adi da palubusan ti asawa da nga umiliw mat iti nagtawdan da lugar. Awan ka di matlang ti pinastrak mo dito'y. Ha? Pinastrak? Asino kumatipastrak ka? Anyang iti amok. Ang mga no damat inawagam nga imay dito'y apartment. Asino kumatiawaga kat awan matyam amok dito'y syudad. Diyak pa'y maawagan ni ninanang ko. Kasabalin ti SIM card ko, aginatang mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at arigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Kurt ni Bea iti may sang apartment kat nagdenada. Iti sabali abangir, naragsak da Carmen kan Ivan ang nagpasyar ijay ili. Ijay mat syudad, mangrugi ang masikuran ni Bea, gapu iti kanayon na panagmaymaysa iti apartment da. Ijay mat away adi makkalan na, maragsakan danana Erlinda, tadumano ng ti kalsada kan kuryente iti lugar da. Kabayatan na, idi simangpat ni Kurt ijay apartment. At da dinamag na kan ni Bea. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Ha? Pinastrak? Asino kumatipastrak ka? Amok pa ngay. Ang mga no damat inawagam nga imay dito'y apartment. Asino kumatiawaga kat awan matyam amok dito'y syudad. Diyak to pa'y maawagan ng ninanang ko. Kasabalin ti SIM card ko aginatang mo. Apay lang amin nga wagam ni nanang mo. Alangan mo pa umayam dito'y. Agbalin kat adwa titaraken ko ataon. Anya? Di mo kayat nga umaymat pumasyar ni nanang ko dito'y? Agpili ka. Ni nanang mo, bueno siya. Masapol amay salahan kada kami tipilyam. Masapul ka di pa'y ngagpili ak. Addaak lang arudan iti sidong mo. Agbaliwan ti lugar tayo. Addan kalsada. Ken dandanin masilawan. Nagmayatan? Nadamatan kuryente tayo dito'y? Tapno mabibiit ang maikabil dagiti poste, imbaga kadagiti kakadwak ng agtutubo at tumulong kami. Imbag man tamayat da amin? Magagarandamat ang maadaan iti kuryente. Iswa nagboluntaryo da at tumulong. Nasayahat mat nga rod no kasta. Mabiit ti trabaho no adu ti agtitinulong. Wala rod. Adu ti magagaran ang maadaan iti kuryente dito'y away. Malagip ko gayam ni Bea. Mas daaw to inton agawid. Tadan kalsada kan kuryente dito'y. Nakalipat siguron. Manipod pinmanaw. Saan na nagparparang? Kailiw mo kadipay? Saanan? Si kanti kailiw ko kanayon. Hello, ma'am.
Sumangputak iti mabiid nana. Ngam saan mo nga ibagbaga ka ni Kurt. Kaya't ko akalaatan. Kasta ka di ay, ma'am. Saan ko nga raw nga bagbaga nga imawag kayaw? 1. Ada ngamin gayim ko dita anang yawag nga ada mading aramidan ti asawak. Madi nga aramid. Anya nga iday, ma'am. Saan mo nga amuan? Yun ay unay ko kan ka. Asaan mo nga ibagbaga kan kwa na ti isasangpad ko iti mabiid. Namnamaan niyo, ma'am. Saan ko nga ibagbaga? Sungbatan nakmatan Carmen. Sikati kayat kong agbalin asilaw ti bangunak apagtaangan. Tapno di mo mat ko na. Sungbatan ka man laangan. Tamangan wag sa noong ka manan. Agpaiso? Agyaman ak unay, Carmen. Pinaragsak naklaunay. Idi pa'y nga da pa nagayat ko kan kanya. Sabali lang amin ti inaram mo. Agpaiso tay ko nam idi. Amaagasan ti saam ti puso. Babaan iti pananglipat. No di ka pa'y nakalipat aging gaita. Amangan no nabagtit kan. Saan ko apagbagtitan day di a babae? Sika ita ti kapatgan iti puso. Pudno ka di day ta nga ibagbagam. 1. Ket tapno di ka agduha-duha. Isingasing kong agkalaysatan. At daamin akasapulan ta. At damat baboy ko. Kan adawnon ko. Kita man la dagiti paspasamak. Nagkalaysan daywan kan Carmen. Ay, saan daan nagkagasat iti anak ko. Isupay met kumati kayat ko ama manugang. Anya nga rod nga ay, saan mo't nga rod ang mabalay na madiktaran ti anak mau ama asawa iti di na mo't kayat. Kasano nga tamot itan ni Bea. Nakalipat samot at talaga. Saan ka manin nga gladingit? Di ka maawanan iti namnama, agawid tulat ta di anak mau. Sang kaibaga na iday. At ilugar tayo kanaw ket last class. Tawan kalsada ken kuryente. Angem ita, adan kalsada ken kuryente. Kaano gat ang agsubli ti anak ko? Panagkunak, nakiasawan di anak mau iti lugar anapanan na. Dakkelan ti tiyan mo, bakit? Masapul nga agyan kalaan dito'y balay. Jakmat kayat ti andalaang dito'y balay ngawan aramiden na. Asideng mo ti balay ta iti kalsada. Agistor kalangan. Awan pa istor dito'y. Ket adamat pagpuunan ta. Istor ko na? Ni, mayat samat day ta na panunot mo Agla ko iti istor ta. Mangipaarami dakit extension to'y balay. Tapno iso ti pagbalin ta nga istor. Sige, adakan ka day talakay. Masapul nga isaganaan ta. Ti masakbayan day ta sikog mo. At damat gaya men istor dito'y ayan tayaw. Saan tayo na mapanpay di tababa tapno gumatang. Tata, day tamat din na panhunot ni Ivan. Ay wala, tasaan ka pa'y amakapan iti talon. Tanay, dakkel meten ta tiyan mo. Nga rod tata, nagdakkel nga min ti tiyan ko. Nagdagsen. Singin samot ti agbalintong anak yaw basang. Ado nga rod ti mangibagbaga ang amangan kanunusingin, tata. Ay, swerte ka no singin ti umunang anak. Agpaiso nga ta, tata. Swerte tamaminsan la asikaw. Ngam duwan amaladaga-adagaos. Maminsan tirigan. Nang nagkuti saritaan nyo kani Tata Baldo itay. Aswerte ti anak asingin. Ayunak ti imbagana. Amam maminsan tirigat mo. Angam? Duwa nga ubing. Wan matkit di masapul mat ti anos ang mga sikaso iti dua nga ubing. Narigat pa yung ubing da. Ngam no dumakkel da. Saanan? Agyaman ta iti apo, ta inikan na ta iti anak. Adadi ta ti kayat na ti aganak, ngam saan damot ang maparaburan.
Agyaman nakmatkan ka, tainayat nak. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matunay, Ivan. Katsapay la kumatag na nayon ta naragsak. Ipanamnamakan ka, akanayon ta anaragsak. Aramidag ti amin, tapnos antayong agrigat kadagiti agbalin nga anak ta. Kat aramidak mati amin amang tulong kan ka. Mabalin ka di adinak ko maikulong dito'y apartment, Kurt. Anya pa lang ti sapulam. At daaminin dito'y akayat mo. Ginatang mo ti kayat ko akawas. Ngam saan kumit amaaramat dagiti kawas tabaludak dito'y. Nakarikreklamo ka unay. Noon nakiasawa ka iti marigrigat, awan dagito'y anamay mo. Ngam saan nakabalod iti bukod ko apagtangan. Ingkagat agidasaren, tani, mabisina kon. Saan ati lakid-kid dawam? Nuan niya ti kayat ko, iso ti masurot. Aguray nga ron, kainak agidas. Kartingam tada papanak, kasapulan dak iti negosyo. Sumarunukan, tamabit lang mo tagidasa. Wen, umaya kon. Agsursuro ak ngagmaneho. Tailaklako tinasingad agayim ko ti second hand aban na. Kaya't ko asyak ti manggatang. Ha? Planong ka diti gumatang iti van? Nanginan samat. Saan unay ang nangina ti panangila ko na? Tamapan ka no iji abroad. Nalaka no siyak ti manggatang. At ang amin nagkadkaduan mi, hindi pa'y laubing kami. Sa bagay, awan pa iti pampasahero alugan dito eh. Sikat ti kaunan amadaan iti van. Una, kantap no adda aramatan ta amapan di ospital, numadanon ti panaganak mo. Mala, aganad ka ngagsursuro ngagmaneho. Ipagpagapom ka dagiti agbalin nga anak ta. Wen, mangnamnama ka. Aramidag ti amin, para itinasaliwanwan ang masakbayan ti pamilyata. Nasaliwanwan yung tibiyag da Ivan. Nagagit na ngamin ngagpadpada kini Carmen nga asawa na. Ay, wani nga raw da. Isudala ang tiyada istor kan lugan na dito'y lugar tayo. Kita man latibyagan niya. Asino ti mang ipagaraw, akas day ti pagbanagan ti inwalin ti anak mo. Iso ko mati agsagsagrap iti kinaduras ita ni Ivan. Sinayang na tinaimbag ko maagasat na. Gapo iti tarigagay na makapan ijay syudad. Uray kumaa, no nasayat mo tinagbanagan na ijay napanan na. No dadumakit. Alukuyak ti bukod ko abagay. Anasaysaya at tinagbanagan na ijay syudad. Tapno sa anak unay nga agdandanag. Bakit di anak mo, amunan ti aramidan na. Saan na siguro mat nga isagmak ti bagbagina. Malagip ko man jay insangpet mo dito'y anibeya. Ayan nang ataitan, sir. Apay adamagam kanyak. Sigod ka di nga amum day jay babae. Saan mo tada kayo ka nga rin tinang isangpet? Saan ka day, sir? Insangpet ko laeng, tatinulungan na kidi. Hanggang pimanawan, saan ka di? Ay, sa bagay, uray kaskasanaw. At damot utang yu anay imbag anak mkan kwa na, sir. Saan ka day? Tsaka mo, basit la ba nagday jay? Pinadagos ko mat dito'y balay. Sa bagay, damo na ang maisarong dito'y syudad. Iso nga awan ti husto apakidagusan na. Iso akas lang nakabayad akmatan iti utang ko na imbag anakam ken kwa na. Gapo iti panang padagos ko ken kwa na idi dito'y balay. Sa bagay matkit de sir. Ngamjak man amaw, no apay analagip ko day jay abeya. Manang titrabahom tinto na ram. San atila pagtaktaktakam iti awan ka askan na abanag. Awan ka day ti kaus-us ka ni Bea, sir. Diyan mo kan ka. Dita ka man layangan. Anda pa nas ka na papanak. Oh, kumusta ka ditan, Chris? Kaano ka kading agawid? Mabayag pa'y. Pudno ka di tinadamag ko, nga adda ka numanin pagluklukwam dita? Pagluklukwan nga,
Anya ko mati pagluklukwak ako nam. Di ka naging didiam mo. Makadanon amin kanyak nga aramid mo dita. Ang mga nuduling ti dinuto ka mamang sipot kanyak. Sabali siguro tinakita na nga da aramid na. Kat imbaga na asyak. Nupod no amin nga indanon da. Ibabawik dagiti negosyo nga impalagkokan ka. Umapala ang tinangidanon kan kay ti dayta. Ibagam no asino dayta tapagikarwag. Di ka kamkamali amang loko kanyak. Pagbabawiyam to no kasano. Ay, saan man at tila pampanunutem. Adda ka din adlaw mo nga imay nagsiim dito'y balay? Wano, adda ka din nagdamdamag ken ka? Imay nagsiim, wano nagdamdamag. Apay ka day, sir. Sung batam ti damdamagag. Di nakpagdamagan. Ay, anya ko matidamagan na ngay, sir. Kasano ko mga amok ti damagan na? Kumpurmi at ti damagan na, ti kayat ko asawan. Ay, matikawak ka na kayo, sir. Nabartag ka kaday, ta saan nyumutin nga mo ti bagbagayaw. Saan mon anayunan ti pan nakariribok ko, danga? Danga ka, no? Amo ano asino ti danga. Oy, di ka man dumanayaw mudum dita. Kaya't mo tapagawidan ka. Pagawidan na ka di, sir. Ay, agyaman na ka. Agawid ang arudag. Nita. Hoy, agsubli ka ditoy. Imbaga kaya nga agawid ka. Hoy! Oh, apay adi ka matagtagari. Sika, Baya. Anya ko mga itibagak. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko, Adda parikot ko. Anya nga tatiaramida. Tapno makarwarak dito eh. Agpamarangak nga tangang sakit ti tiyan ko. Tapno ipanak iti doktor. Anya nga ta. Iti kasta. Makapanaw ako dito eh. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Ivan kan ni Carmen. Sinungbatan ti balasang, kat nagkalaysa dagiti dua. Gapo iti kinagagatdang agpadpada. Naadaan da iti store. Kan nakagatang dapayan iti luganda. Naragsak dagitoy, idinto tas an anaragsak ni Bea iti sidong ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko. Adda parikot ko. Anya nga tatiaramidak. Tapno makarwarak dito eh. Agpamarangak nga tang agsakit ti tiyan ko. Tapno ipanak iti doktor. Anya nga ta. Iti kasta. Makapanaw akong dito eh. Oh, anya pa lang tiraramidam. Ingkan agidasar, tamabisina kon. Nagsakit ti tiyan ko. Oh, ang mga anuan niya matikingkinan mo. Wano saan? Pinaglalaok mo tikinan mo. Tilaang matadda iti ref tikinan ko. Ipanak iti doktor. Anya? Doktor Adagos. Ang mga nubas sitla dayta. No saan pa'y nga agimbag, aging gayon madamdama. Awagak ti doktor nga mamok, tao may ditoy. Peste, di nakmatlat taparwaran ti mokong. Hello, ma'am. Adda ka di ibilin yaw. Nana, ada ka din ni sir mo dita. Awan pa'y, ma'am. Imbaga na mo't itay aldaw asumangput ditoy.
Kayat mo asawan? Addaal daw asaan asumang sangpad dita? Iko, ma'am. Dayta, Maawat akon. Dandani di ka makasao. Tapod no tinaidanon kanya. Anya ka day, tinaidanon ka na kayaw, ma'am. Saan na kanayan na sumangsangpat dita? Tada sa bali a pagaw-awidan na. Pag-awidan na ngay nga ta, ma'am. Anya nga ti amok? Di mo ka di amok? Awan mo ti amok, ma'am. Nana, obserbaram ni sir mo. Bye. Uwan, ma'am. Bye. Sino ti kinasarita mi ti cellphone mo? Ada kayo dita, sir. Apag iso nga agbabay ka, hindi sumangpeta. Ay, irong number laang, sir. Iso nga inadap ko. Ang mga nuadamot sa baling awawagam. Ay, saan mo, sir? Sung batak laang mo, no daw mawag. Ala, saan ka na sumungbat? Hingkakit din iti trabaho mo. Sana day ta cellphone mo into naram. Nalpas ko amin ang atrabaho, sir. Hingka washingan ti check. Magagaranak iti panaganak mo. Bakit? Singin ti resulta ti ultrasound. Husto ti atap ti kadwan asingin ka no, tanagdakkel ti tiyan ko. Uray no kasta. Saan mo nga ibagbaga asingin ti resulta ti ultrasound mo? Taapay matlakay. Tapno surpresa mat O sige, no iso ti kayat mo, di iso. Mahilig ka talaga ti sorpresa. Bayam ida nga aguray no rumwar ti anak ta. Sa bagay, ngam, adulat na kadakwada ti agatap asingin da ka no. At dagat nga rod ang magagaranak ang makakita, iti singin nga anak ta. Lakwan nakman iti mantika ken bugo ang basang. Ay, da kayo matgayam nana. Ay, madamag ko man. Saan ka di pa yan nagaw-awid ni Bea? Ay, jak madam, maubalasang kaw. Saan ko pa'y nga ammo ti ayan na? Anya? Saan nyo nga ammo ti ayan na kunayo, nana? Ay, day tatipod na, balasang kaw. Saan kayo kadingagin inawag, nana? Ay, saan balasang ko? Saan ko makontak ti number na? At dalakit di Facebook account na, nana. Ijayo akontakan. Kano di ki ipadlaang mati cellphone ko, basang. Saan ko nga amaw ti ag cellphone iti touchscreen ako nada. Padasag tuman nga birukan ti Facebook account na abaro, nana. Apa yan, basang? Nakarupangat ka mat anagapot di ta tiyan, maw. Kalat nagsakit ti tiyan ko, nana. Ayan ka din nila kay maw tayo nakayaban. Agyaman aklaangan, nana. Awag aklaangan ni Ivan. Napansa iya talon. Hello, bakit? Apay ngay mawag ka? Adda ka di parikot dita? Nasakit ti tiyan ko. Umay ka kumahan. Ha? Nasakit ti tiyan mo, kunam? Sige, umaya kon. Sige, tani, nagsakit na talagaan. Wen, umaya kon. Di kagdanag. Sige, tairigap kontistor. Bye. O sige, bye. Nagsakitan ti tiyan ni Carmen. Inak ko maayaban ni Ivan nga asawa na. Ngam ko na ni Carmen nga awagan na kanulaangan. Mamati ak asingin ti anak da, tanagdakkel ti tiyan na. Uray siya nga round. Kastamot ti atap ko. Singin. Sana parikot ti pangiluganan na, tadamot bukod da alugan. Ay, una. Nalaing da nang isagana iti masapsapul da. Nasaya ato ti masakbayan da, taadam ako na pagsapulan da. Dimuras at talagan ni Ivan. Ayan nga taabutan ti anak ko. Di mo la sumangputan. Malagip mo manin ti anak mo. Ngam ti saludsawd, malaglagip na ka nga tamay. Ay makapadis mayaman no maminsan.
Kamanyagay nga raw, awan maaramidak. No makalagip agaawid ko ma. Agmay may saak manan dito apartment. Nagkamali aksa. Nabak nang agpaiso ni Kurt. Ngam sa anak anaragsak anak akulong. Kaslabilit anak katangkal. Bastante manti kanin na anay kabil iti tangkal na. Di na maipayakpak dagiti payak na. Mayari gak iti bilit anak katangkal at tarakan timang pakpakan. Makarwarak pa ingata dito'y atangkal. Mabalin la ko ma. Sumurotak mo ti delivery room. Saan ka no amabalin ko natin, nurse? Angyan ka laang dito'y ruhar. Orayan nak dito'y. Sige nga ron bakat. Isarakdakan i delivery room. At daak lang dito'y. Sapay ko ma. Ta sa anak unay amarigatan. Nagsakit madigayam ti aganak. Ano Sam, bakit? Amok ka ba alam dayta? Si Kapay ang natured? Sige, umunag kami nga rudan iti delivery room. Kunam idi nga ikanak iti kwarta. Ngam di nakmat ikikan, Kurt. Anuam ko mati kwarta. Gat-gatangak mat amin na masapsapol mo dito yung apartment. Kastoy kadilatan, Kurt. Panawan kan sangpet anak dito eh. Ang mga no sumurot kay ti sabali a lalaki no makarwar ka. Apay ko maasumurutak. Adda ka mo't ang lalaki iti biyag ko. Idi nga minimbagak nga agden nata. Kat nagmayat ka adagos. Idi imbagak nga ikang ka iti kwarta. Kunak no napudno ka iti imbagam. Ngam saan gayam. Inalililaw na. No nasirib ka, nasirsirib ak. Amok a kinabak ng laang ti sapsapulem. Nga malas mo, tasyak tinasarakam. Anya? Apay akas tatyad da dita panunot mo. Agsipod na kastamat ti kapanunutak idi. Inaramat ko lang ti utak ko. Ay, di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan. Bayam at ipasamak ken gundaway ti mangiparangarang ken ka. Agyaman iti apo. Tagpapada kayo ang nakaradkad nga agiina. Napakapsutan aklaan. Tanagdadakkel na doon. Panay lalaki. Medyo narigata nak. Indon sumaruno. Singin mat a babae. Di ka man. Nagsigat ti aganak niya. Kan anak ko pa'y lang. Singin man ang tibagbagam. Kun kunaklaang mat a bakit? Ala, aginanakan. Tapno daras pa pumigsa. Anya ti kayat mo akanan. Tayo so tigatangag. Oray anya ditan. Basta jada sabaw na. Alang rod, aginanakan, tayo nakgumatang. Mabiitak lang. Napudot ti kayat ko asabaw Wen, matungpal, bakit? Ipalutok, tapno napudot ang makadanon dito eh. Adda kayon, ma'am. Apay adiyo imbagbaga. Agsipod tada kayat ko adoktalan. Anya nga oras nga agawid ni Kurt, nana. Ay, jaka mo, ma'am. Ngam amangan no saan asumangput itangal daw. Tadi na imbaga asumangput, ma'am. Amom ka din no sa dino ti pagawawidan na, no sana sumangpet. Saan tadyak mo't dinamdamag, ma'am. Nabayag ka din nakasta ti aramid na? Nabayag mo't basitan, ma'am. Ti awanan bain a lalaki. Impiyar ko kankwa na ti negosyok. Ngam usaron na nga agbabae. Ha! Saan amabalin kanyak? Hello, gayam. Mangibaon ka man iti mangsipot ka ni Kurt? No sa dino ti pagawidan na inton madamdama? Wan nga rod gayam. Agpaiso ti indanon mo kanyak, aman mano kano asumangpat diti balay. Sige gayam. Saan kayo pa'y agpadlaw? Numapanag nga da sa bali akadenden nana. Idarong ko ida.
Okay, friend. Bye! Anya jay nangag ko, ma'am. Adda sa balay akadenden na ni sir. Day tatipod no, nana. Impiyar ko tinegosyo kan kwa na. Ita, siyak tilukon na. Babaan iti panakiden nana iti sabali a babae. Isong ataman mano nga agaway. Kasta tinaidanon kanyak. Oray addaak iti adayo. Adda pan nakamatak ditoy. Ay, kita umlat tang agpaiso ti maaramitan ti kwarta. Uray adayo kayo. No adda tangdanan nyo amang sipot iti tao. Maamuan nyo lata ti aramid ti pinanawan nyo. Saan kumat nga ipalubos alukon nak ni Kurt? No asino man ti babae na. Ramanan na ti pait ti pungtot ko. Anya ka di ti aramidin niya umam. Ag-date da, ijay pagbaludan. Anya ti resulta ti panang tik-tik dakin ni sir, ma'am. Natuntun da ti apartment ang nagawidan na. Natiliw ka din, ma'am. Asino ti babae na. Idarum ko dagiti awanan bain. Sumit lagayam aman manon nga agawid dito, ma'am. Ti pagsakitan tinakam ko. Kwartak ti aramatan na. Tawan mat ingkamang na kanyak. Kukwak ti negosyo mi. Ay, kasta ka di, ma'am. Kunak ano kukwan ni sir ti iman manihar na. Empleyadok idi ni Kurt. Idi nagasawa kami. Husto mat ngay may ka nag-apply kada kami. Kas babaunan. Kasta gayam, ma'am. Diyak impagarop ada kayo gayam ti akin negosyo. Kadagiti imat matunan na. Gapo iti panagayat ko kankwana. Impaay ko amin a panagtalag. Ngam kastoy, ti isupapak na kanya. Adda kayo matgaya main barok. Kumusta nga iti asawam? Tata. Puno ti atapyo, asingin ti anak mi. Ah, Dua lalaki. kunakun kay. Swerte yo ti singin nga anak yo, barok. Agyaman nak itim bagayo, tata. Nakaragrag sakak ita. Talaga kasta ti marik na ti agdadamo nga ama. Maayatanak nga agpasada. Taadda dua amang namnama kanyak, tata. Ay nagasat ti pamilyam. Tanagaget ka padre di pamilya, baro. Anya ka di dagit na awit mo? Groceries, ken may karga iti ref, apang kusina. Mabalin ka di arumor tamat. Nabayagan adya krim-rimwar. Jak pa'y masangoy ta. Rumor tanto, inton addan panawan ko arumor. Apay ako na mga awan panawin mo. Ado ti asikaswak iti negosyo. Asikaswam dagitin sangpet ko. Siyak ti mang kita, no asino ti nagtoktok. Polis? Sabalin samat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a polis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Napaay at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinanggap ni Bea ti Aglibas, ngam napaay daytoy. Kabayatan na, adda nangidanon ken ni Chris, nga adda paglulukwan ni Kurt nga asawa na. Iti sabali abangir, singin ti anak ni Carmen, kat naragsak launay ni Ivan. Iti matsyudad, simangpat ni Chris manipod abroad,
Binilin na ti gayem na apulis. Pinatiktikan da no sa dino ti pagaw-awidan ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Asikasun dagitin sangpet ko. Tasyak ti mapan mangkita no asino tinagtuktok. Pulis? Sabalin samat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Sumurot kayo asitatan lugo di ti babaya kalibin mo. No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak kada kayo. Ha? Asino ko ma tinagreklamo kontra kanya? Ti asawam ni Ma'am Chris. Sige, kakadwa. Pusasan yu ida. Saan? Di na kami pusasan. Kasano ko maan ni Chris tinagreklamo? Kat awan mat ditoy? Ti kunam. Amunan ti kadda ti babaya kalibin mo. Ha? Manon nga aldaw, asip-siputan da kayo. Anya da ito ikay. Adda asawam. Kunak man no awan asawam. Imposible ti imbaga ti sinalbaga pulis. At da iji abroad ti asawak. Yak ninamna mga inaramat na klaan. Adda gayam asawam. Apay di mo imbagbaga. Di ka mat nagdamdamag. Anya ita da ito yan. Inkulong na kiti apartment. Iti kulungan ti kriminal ti pakay kulungak. Pudno nga tangad da dito'y Pilipinas ni Chris. Anya kumangay tamok kadag ita. Jakla ko man pimampanaw ijay away me. Oray simple ti biyag ko ijay. Tanawaya ka kaslabilit sana nakatangkal. Nawaya amang ipayakpak iti payak na. Nay, apay akas tatilangam, kaskala na uraman. Ay, jakban ambo. Kala at analagip ko ni Bea. Ay, simrumanin ti iliw mo iti anak mau, adi nakamanla malagi. Kastoy sa ti ina. Uray malipatan na ka ti anak. Saan lata makalipat ti ina? Di ka mababalaw, no kastaman ti riknam. Mapabasol na kaday no kastoy ti mariknak. Saan? Agmasanakan ka. No saan mula ko mga anak ni Bea? Ibalakad ko alipatan mo. Total, nalipatan na kamutan. Hello. Ada ka di madamag, sir. Adan iti presinto dagiti dua, ma'am. Agyamanak, sir. Umayak di ta inton madamdama. Tapno makitak ti awanan bain nga asawak kan ti babae na. Un, ma'am. Adadan adwa iti selda dito'y presinto ti pulisya. Agyamanak iti kinaalibtak yun ang sapol kadakwada, sir. Sinurot mi itinalimot ti asawa yu, ma'am. Nagmarket pa'y, sakpay ang nagturong iti apartment nga babangan na. Imbag ta di na inyawid dito'y balay ko ti babae na. Sige, ma'am. Netalang ti bagak. Bye. Agyamanak unay, sir. Bye. At dan iti presinto ni sir, kan ti babae na, ma'am. Kasta tinyawag ti pulis. Kadwa na ti babae na ijay. Sino nga ta ti babae na, ma'am? No kayat mo, kuyogan nak tamapantay ijay presinto. Makitam to mo ti babae ni Kurt. Isurot nak ijay presenta, ma'am. Di mo kadi kayat ti sumurot kanyak, nana. Ay ikayat ko, ma'am. Tadyak pa'y nakadanon iti presinto ti pulis. Agrubwat ka nga rodan, tamapantan. Kuna ti pulis, nga umay kanot ni asawam inton madamdama. Ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Masigurado ka di dapat yan, tanag na na adwa iti may sang apartment. Medyo naunday ang panawan. Di ibagata katulong ka lang ijay. Daytoy tinaalak iti taligagay kong agnamay. Nagkasangan. Agnamnam ayak iti sidong tinaban ni itak. Nga malas.
Isumit lagayam akas jay timbagam kanyak. Tauray si ka, kat iso ti aramid mo. Inatap mo nga imayak nagsapul iti baknang. Basta, ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Patyanda nga ta, katawan ka iti simang patyasawam. Adda balayo, ngam sabali ti pagaw-awidam. O anya, mayat ka di ti ag-date di tao nagtiselda? Da kayo amang lilipot? Honey, pakawanan na. Sigapay lang ti ay ayatek. Inaramat ko lang dito yung babae. Tawan kamat ngamin. Bea, si ti babae ni Sir. Wana na. Jay, imbaga na ngagkatulong ak iti maisa nga apartment. Apay anak idan na ka. Kuang amin, ingkulong na, di nak pinalubusan arumor. Anya, Day tatipod no na. Patyandak ko ma. Idulin mo tinapasadaak bakat. Imbag lang nga usaran to dagiti singin nga anak ta. Imbaglakit din. Tanasisingpat dagiti anak ta. Di da ko na'y parigatan ang mga wirkadakwada. Agpada tangamin anasingpat. Imala ka data ti anak ta. Nasingpat ka kadimat? Ha? Kinayatnak ka din o sa anak anasingpat? Alaman? Sa bagay, nasingpat ka mata talaga. Ngam no saan ka nasingpat? Amangan no saan ta nagkatuluyan. Saanan ang maibabawi, tagin inayat ta. Sa maysa, dagiti ubing ti talged ta. Isuda ti bunga ti ayan ayat ta. At adaitan nga aggagata para kada kayo amin. Ay ayatan ka, ganda kiti anak ta. Kasta akmat lakay. Ay ayatan kayo kadagiti ubing. Kat ikarik, nga agnanayon daytoy aragsak tayo, bakat. Agpaiso ka di ti imbaga ti babaeng kanina na Carla? Kurt? Saan? Agululbod dayta babae. Katulong ko lang dayta. Ayop ka lalaki. Kita man no asino ka data ti patyan na. Anya ka di ti kayat mo nga ibaga? Babae akirida. Katulong nga paiso timbaga na kanyak, ma'am. Kuna na nga da trabaho iti apartment, ngam intangkal na kakaslabilit. Anya ti kayat mo asawan. Nagbalinak abalod iti apartment na, ma'am. Kayat ko ti pumanaw. Ngam numapan ang trabaho, ilak na ti apartment, jak makarwar. Naaramid mo dayta iti maysa a babae? Pudno dayta, ma'am. Inosente ak. Pagawidan na kuman ijay away ang nagkapwak. Ni Sir Laang ti paikulong yu, tama ng alilaw. Nana Carla, kayat kong agpalawag ka. anya ka di ti palawag ka, ma'am. Apay nga amam dayjay abeya. Adda iti aldaw anaulaw ni Sir ijay terminal ti Boos. Naira na kanu nga adda ijay ni Bea. Iso tinang tulong kin ni Sir anapan iti doktor. Saan nga ta arason dalaang dayta? Gaputaawan pakidagusan ni Bea. Tadamo na kanu ti umay dito'y syudad. Nakidagos pa ilaang ijay balayyaw. Talaga ka di nga agdadamo dito'y syudad dayjay a babae. Un siguro abam, tada pa'y bagahin na. Awagan na kumatigayam na nga adda dito'y syudad. Ngam nakita na ni Sir anaulaw, iswa tinulungan na. No kasta. Pudno ti sasawan dayjay abeya. Inkulong kano ni Kurt. Day tatisan kong amaw, ma'am. Sige, sublyak ida. Awanan ka iti bain, Kurt. Gaputa awanak. Nangala ka iti kasukat ko. Nalipatam ka di aday tanagan mo a Kurt. Tiin kamang mula ang kanyak. Di na kumamat pa ibalod, honey. Pakawanan na kuma. Pangasiyo, ma'am. Isanod yu kumatidarom yu kontra kanya.
Tanagsagaba ak matitisidong ti asawa yo. Di nak matinaram. Ngam nakiden na ka iti asawak. Saan ko nga mga da asawa ni sir? Saan ko mat nga inayat ti asawa yo, ma'am? Mingkulong na. Kasano itan, Kurt? Um, No idarom na kada iti a babae. Gapo iti panangikulong mo kankwana. Ad-adon ti kaso. Saan ak nagdarom, ma'am? Umanayon nga isa no ti kaso, tagawid na kiti lugar mi. Saan akon nga umay pay dito'y syudad? Pangasiyo, ma'am. Masya anak mo't kinibeya, ma'am. Damon ati umay dito'y syudad. Ngamkas jay tinagbanagan na. No maminsan, maditi basta pumanaw iti pagtaengan. No saan ka sigurado iti papanam. Awan mo't lang kas iti pagtaengan na pagnaudan. Sa bagay, kuna na ngamin kanyak nga imay kano dito, tagbirok iti trabaho na, tanauma ijay away. Kasta ka di. Kasimot nga rod no kasta. No lakit ingkarina nga agawid ijay lugar da. Pagawidin yun, ma'am, kasimot. Nakitak mo't kit di, tinapod no nga idadawat na iti pamakawan. Siya kunti dumawat iti pamakawan. Tanakadwak mo't dito'y iti apagbiit. Kat nasingput mo't, ma'am. Gumatagak man iti asukar, balasang kaw. Mabit lang, nana. Ay na. Nagmayat kat ti garakgak dagiti anak mo, di tao nagbalasang kaw. Ah? Wala na. Basit lang aray aw kadakwada, aggarakgakdan. Adada adwa iti unag ti kribda. Ada siguro nila kay ko iti ayanda. Nigayam amada ti mangray-ray aw kadakwada. Iso naggagarakgakda. Wala na. Basta sumangpot anapan nagpasada, dagiti dua ti sangwen na. Kaslasan anabannog. Pakakitaan anasingpet, kada kayo a pamilya na. Wala na. San ko apagbabaw yan ti panakiasawa kenkwana. Nadungo kada kami nga agiina. Ay, nagmayaten akitaan. No ti lalaki, ket ti anak na ti ammo na akitaan. No kasjay asumangpet. Kasano itada ito yan? No di nakpakawanan ti asawam. Jak lakit di kayat ti makulong. Sika kumalaang ti makulong. Apay akalata si Mangpet. Adi na imbagbaga. Ang mga noadda na kaidanon kan kwa na. Iso anagawid adi na imbagbaga kan ka. Nalabit akasta. Sino nga ta ti awanan bain nga umapal? Saan nga ta ani Carla? Apay, amo na ka di nga inkulong na kaigi apartment? Kasano ko mga iso tinangidanon iti asawam? Sino nga ta tinangidanon? Di namat nagpaisoan mo. Ang mga noadda gayom ti asawam anangidanon kan kwa na. Inyawag na ti kayat ko asawan. Ay na, nakaayayat dagiti singin nga anak da Carmen. Umapal ka kaday. Ay, saan ba't? Masayangan aklaan. No kumasaan abinastad ti anak ko ni Ivan. Isu kumaita ti agnumnumar iti kinasingpat ken kinagagat ni Ivan. Saan nga isuda ti agkagasat? Wen nga ta. No apay mga imbaga ti anak ko anauman iti biyag dito'y away. Binastad na gapo iti kinamanalon na. Nauman Gamain, at dasadsadot na. Wen nga raw. Ay, kasan umat nga taitan dyan akaw. Tapno di mo met ko na. Padasan ta ti mapanijay syudad. Agpaspasarak ta. Wenno agreport ta kadagiti pulis. Tabiruken dati anak mo. Agpaisaw. Kadwa anak ang mapanijay syudad. Wen, nga magurnong tapay Narigat ti mapanijay syudad. Akurang ti kwartata.
Pudno ka dit imbagam nga agawid ka iti away yo, no ibabawik ti darong. Promise, ma'am. Jakon kayat dito yung syudad. Itala ang imaya ngam na isagma ka. Sa anak matkit di adakas launay. Tapno ipabalod ka, ta inosente ka. Agyamanak no maawatan nyo tinapasama kanyak, ma'am. Nasingpot kayo gayam. Ngam apay alino ko na kayo pa'y ti asawa yo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen ti paggipusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paglen. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.